Yes, comrade, guys, Malawi and cameras. Tilindia Samuel wala amene bwera nkhani zingapo nkhani zina mwa izo ndi kuti anthu akumzimba ayi musintha makhalidwe anu ndi anthu oyipa kwambiri. Nthawi zinati musamamusekerereso Samuel wala chifukwa khalidwe mumaonetsa ndi loyipa kwambiri. Number 2, chipano cha MCP pakana bize mparliament nkhani makabera nkhani ya ejibelo cholinga apita asayimire yayi. Anyway, nkhani zina zili mkatimu. Guys, thank you so much khala momwepo kuti mumvere mpaka na kumapeto. Malawi and cameras. Good morning, comrades. How are you? Ena mwaswera bwanji, ena mwaswera bwanji. Now, comrades, tatijankwecha kumamawa kwambiri because I'm going back to village. Nipita kumuzi. Tomorrow, Dinda Lendo. I understand the Ecosema Kosimberwa is going to visit as much as an Afi kumuzi kwatu. So, as a village head, I'm going kumuzimba. Chili chonse ndasiyandagula ndilakala tazulo. In a very short manner. Afuna afumu akatichezese kumuzi kwatu. Zinkhani zapa chinde cha pachiweni. So I'm going home to prepare for the coming of the Nkosama Kose and his team kumuzi kwatu. Koma choti ndiyankhule before I speak zina zimenifuna ndiyankhule ndinakhumudwa kwambiri the way anthu akumzimba ngozi ikachitika mene akuchita behave anzathu amagalimoto anzathu oyenda pansi kukachitika ngozi kumzimba Malawi muziwe kuti kumzimba kuli anthu ankhanza munthu wovulala uja nobody pays attention ngati sakumuziwa pansewu pamayenda anthu osiyanasiyana you can't know munthu akapanga ngozi siumafuza chiwongo kuti ndi ndani kuti umuthandize. And I'm very happy komanso ndinothokoza kwambiri 2 officers prison omwe anali pa off ataona zimene zija they joined me kundithandiza kunyamula munthu uja kumika mgamoto mwanga and I took this person wovulalayi njinga mwamwayi tinasungisa pafupi ndi rest house yomweso amandiziwa koma nawonso siakumzimbaso ya ndachilendo and rest house awo pamzimba koma vanyithu vakuboma palibe munthu wakumzimba imwe animaona kuti ndanzanga akumzimba they never helped me ndi unyamula munthu wovulala uja ndekha munthu wankulu an adult. When I was struggling, these 2 officers from prison ali mcivilian anazandijoina kunitenga mujobika mgamoto and together we went to the hospital. So what I'm trying to say is tieni tiphunzire kumzimba munthu aliyense kachiwongo simkumuziwa akapanga ngozi please naveya ngozi apa msewa yesa kuzapanga ngozi tisamaone kuti kodi ndi ndani. It's unfortunate that munthu amene anapangaso ngoziyo anazandigunda ndi njinga yakapalasawi ndi munthuso wachichewa from another region amenso amandithandiza awaso 2 prison officers nawonso ndi achilendo achichewa. So you can see anthu achilendo ndamene kukhala ngati akutisamira moyo wathu tikachita ngozi pansi kweni veneko vakumuzimba we just watch. I've learned a lesson now and now I've believed why Muzimba is so poor. Kumzimba kunoko ife anthu akumzimba ndifo osauka ndifo nyada. That's the problem. We're so selfish, the people of Mzimba. No wonder even tingasankhe boma tingasinthe with this mentality yoti anzathu azitipangira zinthu obwera pamene ife nake ife ndife anthu onyada kumzimba. This is quite unfortunate and I'll never trust munthu ina yese woyenda panse wachitumbuka wachingoni amene amakhala panzimba chikondi chimene timaonesana chikondi chosankhana. Ine ndine mtumbuka ndine mtonga ndine mngoni ndimakhala kumzimba ambiri mmandiziwa koma ngozi yachitika you are just watching Samuel Wala akomoli Samuel Wala do it. We don't do like that. Suppose munthu akanakhala munthu wamwalira ineso sili mamuziwa munthu ujaya but the behavior the manner how the Mzimba people responded kungozi menda unazo ndachita kusimikiza no wonder why the district so poor.
ife ndife anthu onyada kumzimba and sitingatukuke in any way olo boma sitingalithandize mtima mene usi wabwino ayi. Malawians, let's learn. Kukapanga ngozi, it's everyone's responsibility ali ku Malawi. That's what makani ma ID osati chiwongo ya msafuza andi ndani amene. How can you ask somebody wachita ngozi mukufusa chiwongo? Are you serious Malawians? So kunzimba ni mangova ndakuma ndi nkhanza zambiri kunzimba ine koma nkhanza ndaona zulu anthu akunzimba ndi nkhanza anthawi zamwina msamandisekererenso ya. And when we speak ngati ineyo am a campaigner for good presidency, when ndikapanga campaign ena mango ndiseka, you don't know what you are doing because I know what I'm doing. Anthu akumzimba ndakhumudwa zo, please wake up. Let me come to this other issue about the old age bill. Ninayamba nkhani kuyankhula kumbuyo konseko. Kwa pamene yafika panopa yafika pokuti anthu ambiri mwayankhulapo mukuyankhula. We are not hating APM in any way, but we are hating the system kapena the behavior yomwe anzathu akuonesa achipani cholamula. There's no way you can take an age bill without parliament to debate just because of one person. Yemwe ali Peter Mutharika. Peter Mutharika's age issue nja kuchipani. Because even kuchipaniko anthu ena anathawa mchipani cha DPP. Amalimbana ndi usogole wa ku DPP kukhuza ndi age. Anamba nkhani ya age ndi anthu aku DPP. Kuchipani kwawo ndibe namba nkhani ya age. Abwana wakalamba tikepa anyamata analipo ndithu kuti akanatenga udindo wa APM. Kuchipani. So kuchipani uja kunali kugawikana because anagwirizana. So it will be very awkward for a ruling party taking advantage. Zomwe kuchipani anafuna kupanga nthawi zina. Anthu amene amalimbika za age bill analowa kuchipani cha MCP. Anthu onse amene amalimbana ndi Peter Mutharika chifukwa cha age anabwera kuchipani cha MCP. I remember this other time I said that Kodi, what impact anthu amene athawa kuchipani cha DPP kukalawa ku MCP because of mikangano ya ku DPP. Kodi abweresa nzeru zanji kuchipani cha MCP. Nzeru zake ndi zimenezi. Zimene mkonazi za age bill. So it's politics inde koma nkhani ya age inali ya kuchipani. So MCP should not take advantage. Komanso a DPP awawa asaonese relevance yawo ku MCP by supporting or telling MCP kuti akapange table this age bill ku parliament. Because nkhani ya kuchipani imathira kuchipani. Ngati a DPP amene anachoka DPP kukalawa MCP alibe fundo ukathandiza ku MCP. Fundo yawo isakhale kupanga influence members of parliament ya ku MCP to table the age bill. So iwowa kuchipaniko ali ku DPP analephera kupanga resolve this issue. Instead anangothawako kubwera ku MCP. So nkhani ya age bill si chipani cha MCP chokha chikupanga ichichi. Komanso ku DPP kuli anthu ena amene anathawa ku DPP because of a similar issue anabwera ku MCP. So it's not an issue yoti ngapange blame one side. MCP and DPP cycled politicians amene anachoka ku DPP kwa ku MCP must be blamed. Apa timsiye munthu uja akuchipani ngati alimbikira kuti APM ayimirire asiyeni. Koma ineyo ninangopereka mbali yanga ndimene ndikuona ma events akuchitika kuchipaniko achikulire wa Peter Mutharika. Mavuto ambiri akuchipani analephera kupanga sort out. Komanso adakhala pa mipandonso yonona Minister of Justice, Minister of Higher Education analephera kupanga bwino. Mpaka president sanendese bwino because of the people amene amazungulira. But about age, the man really is old. Salamizana achikulira cha nkhalamba koma tisapangire age bill. You see up. There's another issue that is people have been calling me, say the Chilima family Mawa. Aitana president aziko na Lazarus Chakwera kutaka kani nao pa launch ya Chilima Foundation, SKC Foundation kubingu conference center. Ena mukunena kuti ayi alakwisa ayi apopoka nene zona a president sana alakwisa achita bwino kwambiri kuita nini. Koma what people must expect or what people
you must think of is what is the president going to do or say. Koda president akayankhula chani. What will the president of Malawi Congress Party and the Republic president akayankhula chani to convince the Malawians on what happened to the death of SKC? So to be honest, we cannot jump this case. We have been blaming Chakwera for what he used to do against SKC at the vice president. Wow. We have seen Chakwera and the SKC. We saw them smiling together, Kukoti, my campaign. We still have the speeches that Chilima used to deliver in the presence or in front of Chakwera per campaign. Very encouraging speeches. Very good. Chilima sanambo wanyoza pa Chakwera. Ola kakamba chininga chake chimaoneka kuti wakamba chininga chiwa chapo. But personally Chilima never castigated Chakwera. Palibe pamene Chilima anatukwana po Chakwera. Tima tukwana Chakwera ndi fair amene timaona zochitika. Koma Chilima ndi Chakwera, they were friends. But we don't know kodi ubale umene umaenda bwanji. So it's tomorrow Malawians to witness exactly who is Chakwera or who was Chakwera kwa vice president wake. Maliro anachitika Tosefe ndifoda ndaula. Tosefe zimene timayembekeza Chakwera kuza upanga nthawi ya maliro o nthawi imene Chakwera makwandizo vuta ku court. Ulaka mpanga implicate pankhani yokuza Katangale. Tosefe nalokhuzidwa. So it's tomorrow, it's Malawi, you have to expect tione the real Chakwera timu na mawa kulaunch ya SKC Foundation. Sinkhani, tiona mawa how he's going to present himself or represent himself. Otherwise, Malawi mbi tukuzwa nino ankawa with the how SKC was treated by this government. Mukuziwa Malawi zangwirizano unalipa pakati pa SKC ndi Chakwera. Mugwizano mene uja sunaende bwino ya. Koma ndakandi kunena kuti Chakwera kakao ndi umuntu sakanakhala pa ballot paper pa September pa because of the death of munthu amene anayika pa mpando. Koma kupita kwa kumene kuja Malawians tifuna tione umuntu wa Chakwera. What is he going to say and how is he going to be helpful? Kwa anthu ambiri ndinokwiya kunjaku. Tosefe ndifokwiya. Because the man yemwe panopa with MCP kumpangira campaign the SKC. Kwa panopa the president of MCP aukapanga embrace or celebrate the launch of or witness the launch of SKC Foundation. Mchinchabu kwambira state president. Komabe Malawi tisendale apotenti one umuntu wa Chakwera uli bwanji. How is he going to say? Mwina panopa tikava chilungamo chacho muchina chitika wakugwa pandege paja. Chwa chilungamo chogwa kwa ndege kuja Chakwera kunena zoona sana tuuze ku Malawi. We're still skeptical. We're still in dilemma. What happened to the plane crash? Ndi moyo mena makara Chakwera. The way Chilima was treated by MCP people and this is his presidency. His presidency. That is what I can say. About some other things, the number third issue is the issue of campaign and that of opposition. Members of opposition, I'm trying to campaign for the leader of UTM. I'm not campaigning using someone's money. Of course, mina akula chipani, I'm a South and Tandis. But I don't get that support. Mina mukona do time up and down because now and then Muntunili Maenda campaigning for DK. Not much I get from the party. Not much I get from people, members of UTM. Kwa kukuru mina ni mapanga ndeka how to source money for campaign. So when I come kumamizi ndikamapita kumapa campaign, you have to take me kuti muntu wabwera kunoko. I'm campaigning from deep down from my heart. Not somebody pushing me. Kwa pa umuntu, I try to reach out to people. Lupan campaign, I know when I'm campaigning, there's so many people. I mean, but when I'm campaigning, I'm not a millionaire. Whether I drive, I'm not a millionaire. It's the heart. That's it. It's my heart. It's my belief. It's umuntu wa ineyo kusona kuti kumalawi kunoko mavuto amene tikumana wandale. It's poor leadership. That's why I'm campaigning.
Then when I come, some people do give me a budget. No, Mr. Rwara kunoko mwakuti. Of course, it's good. So campaign idi njovuta. Even I actually this experience ubwino kapena to plan better for my campaign. Ndi maona kusowekera kwa ndalama. Nobody tikuwa mayankula language imozi. DK. Ena mayango yankula. But they don't know how much it takes to campaign for someone. Why I'm saying this, yesterday, linapita kwina kwake. Kwatu kunzimba konku. I didn't know that my people of Mzimba think like this. I went somewhere kukumandia antu. I could see people ile kuti azoe autu kapitandale ama ndia ma handouts. But kumene koko kuna za chilendo, it was the opposite. And hakunzimba boma kunoko ndima panga campaign. I've got a lot of people following me campaign for DK. Very few people I'm figure close to me to say, Mr. Rwara, how best can we help you? Koma napita kumuzi. Somewhere chakungaraweni, somewhere kumamisi. I was trying to see how UTM is faring per ground. And when I reached there, and hakumuzi, osata kumuzimba boma, and hakumuzi. They said, Bwana Rwara, and as my Bwana Rwara imwe mupanga kampeni ya Chilima Tikamplikani, mupanga kampeni ya DK. Na Nyambura magwafa. Some elede carrying magwafa ni Chinangwa. Say Mr. Rwara na ya vikao hivi. Nyambura Chinangwa ni magwafa. Agaire na antu angata kufuna ni magulisa wamenda ona inui. Mnaona leme magwafa mtole waka bantu wale. A woman saved the day. Andakula kulena na chita manyazi kutengapo magwafa. Kutatenge magwafa aje. Pa meeting pangapo because it was meeting after lunch. Koma the woman brought Chinangwa. And Chinangwa chumina chimakwana sumina about 8,000 or 10,000. Magwafa umina makwana about another 6,000 or so. Because another MB. People shared magwafa anadia. Koma akulu eni akuchipani. Please, it's not only ku UTM. Koma sipani zose kumalawi. When you go and campaign kumamizi, don't give people hope or shembeke zoti muli ndi ndalama. Anthu ena amakonda zinthu mmene nawonso umunthu waulire. So I'm very happy to say that ndinapita ndibe china chilichonse ku msonkhano. Chiwenda nacho ine ndi Petrobus, fuel mgamoto. Koma these people at the village kumene napita kula anthu ofuna adi kusintha dziko lathu la Malawi. Anthu mamizi mumutu anthu ambiri andale samayendamo. Tikangowapasa udindo anthu andale, they don't go and meet the real people, the real Malawians kumamizi. That's where the problem is in Malawi. Kungo wina uso kumene kuli MP. There's an MP wa DPP kumene napita. But the people are complaining. Kuti kunoko anthu andale tikapasa tikayepa mpando. Sama bwerako. So how can you develop the country? Ndeku parliament mangapanga chani. Kuma chimene mangapanga tikakupasa ni maudindo. What do you do? Just like president. Tikamsanga president kumpika pampando kumalawi. Nchiti wake mapanga chani. When you run away from the real people, amena kuthandiza, amena kufunira zabwino ziko lathu. Chwa kumvotera munthu pampando, ndeuti anthu akonda ziko lathu. Aukonda ziko la wanthu. You vote because for the love of the country. Koma nditu, I was shocked. Kuti anthu ena, they were looking for money from me. And this lady naona kuti anthu afuna ndalama kwa Rwara. And this lady saved me the day. So, comrade Rwara, no. Inu aba atete Rwara, tikumpulikani mwanaone wanafodi, dengu pulikizia valimwe pera pa phone yani. She offered guavas and Chinangwa. Choli mayeka kumunda. So Malawians, ife tikamapa campaign ena, so tikapenda ndifantole mera ai. Kwa tukonda ziko lathu. And we want you people to join hands. You can see the poverty that is in Mzimba. Kumzimba, ndi boma lali kulu kwambiri. Tindima TA10, tindima MP ambiri. Koma kunzimba kumakhala ngati tikabwera kundale ndifosauka kwambiri. Misewu yoyipa, poor infrastructure, poor ujeni, even nyumba zili kunzimba za boma kulibe. Ma tipping tanks anatakali. Kunzimba generally umphawi watu boma sili panga kuchina chilichonse. And the reason is nothing. Ma MP ati ngawapasa mpando, sama una umphawi kumene kunzimba. Kunzimba timafuna misewu yabwino, timafuna nyumba zabwino za boma.
kumene kuli anthu amathandizidwako ka kuchipatala ka uskulu timafuna zikhale zabwino. Kwamene ndaonera zulo kunzimba, we have got a long way to go. And tikamasankha ma members of parliament kapena tikamasintha boma tikamasankha president tione bwino tisankhe anthu omwe tikapasa mavoti azabwera kuzatithokoza ndi chitukuko. Comrades, otherwise my campaign is good. Thank you and good morning.